Ora, el frigo, pian, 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 che se casca, se rovina. Speta, no, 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 pian, pian, che la perdo, la perdo, la perdo. Mejo se ti la perderà, mejo. Oh, no go capìo parché gavemo scaricà tuto qua. Comunque, scolta, dopo tuta sta fadiga, oh, ti butarà anca da bever, no? Co ti entri in casa nova. Ma che casa nova? Come, la casa nova, scusa, no semo drio far el trasloco? Ma che trasloco? Ti ga dito, "Dame na man." E no ti me ga dada, a smodarme a casa da tuti sti mobili veci, no? Ma bisogna eser proprio degli incivili par molar roba cusì in mezo a la strada. Scusa, ti ciamavi la Veritas e te la portava via lori. Opure la stesa fadiga che gavemo fato a portarla qua, ndaimo a l'ecocentro, varda che xe anca el cartelo là, e te la portava via lori e gavemo a posto. Ti ga ragion, bisogna avere responsabilità verso l'ambiente, verso la cità. Anzi, ti fa un piaser, ti pol ricaricar ti, parché mi bisogna che vada a casa che me riva i mobili novi. Eh? Va pian, che se strisa!